Маршалла ду шуьга, тхан хьоме кегий телехьовсархой. Тахана оха шуна довзуьйтур ду «Доьшуш хилла кӀант» цӀе йолу нохчийн халкъан туьйра. Хьуьжарехь доьшуш хилла цхьана ден-ненан кӀант. Вижина Ӏуьллуш гӀан дайна цунна. Ша самаваьлча, чӀагӀо йина кӀанта. Далий маликашний диканиг дойла ца аьлча стагана, и гӀан дуьйцур ма дац ша аьлла. ТӀаккха шен накъосташка аьлла цо: «Цхьа гӀан дайра суна сийсара». «Дийцахьа тхуна и гӀан», – аьлла цара. «ХӀан-хӀа, дуьйцур дац. Вай цхьаьна доьшуш ду, вай вовшах лачкъийна хӀума хила йиш яц. Дийца хьайн накъосташна гӀан». Иштта дӀай-схьай хӀорш къуьйсуш бохкуш, молла чу веана. «Аша хӀун къуьйсу?» – аьлла моллано. «ХӀокху кӀанта шена цхьа гӀан дайна боху. Дийца аьлча, дийца а ца дуьйцу хӀокхо. И дара оха къуьйсург». «Имма шен моллина дуьйцур дара хӀокхо. ХӀун гӀан дайра хьуна?» – аьлла хаьттина моллас. «ХӀан-хӀа, дуьйцур дац ша», – аьлла кӀанта. «Делахь, гӀан дийццал тхо тешаме хьуна ца хетахь, кху хьуьжарера дӀавала веза хьо», – аьлла моллас. Хьуьжарера дӀа а ваьккхина, цӀа ваийтина кӀант. КӀант деша ца воьдуш хьевелча, дас-нанас хаьттина: «КӀант, хьо деша хӀунда ца воьду?» «Вижина Ӏуьллуш цхьа гӀан дайра суна. Самаваьлча, накъосташка элира ас иштта, гӀан дайра сайна аьлла. Цара и дийца элира. Ас ца дуьйцуш, цара дийца бохуш, тхо и къуьйсуш дохкуш, молла чу веара. Цо шена дийца элира гӀан. Цунна ца дийцира ас. Цу тӀехула иштта дӀа а ваьккхина, цӀа ваийтина со». Цо иштта дийцча, дас-нанас аьлла: «Схьадийцал хьайн дений-нанний, хӀун гӀан гина хьуна?» «ХӀан-хӀа, дуьйцур дац», – аьлла кӀанта. «Тхуна а ца дийцина, хьанна дийца воллу хьо? Дийца», – аьлла дас-нанас. «Дуьйцур дац ша», – аьлла кӀанта. «Делахь хьо тхуна а ца оьшу-кх», – аьлла дас-нанас, чуьра араваьккхина иза. Цхьа доттагӀа хилла цу кӀентан. ДоттагӀа волчу вахана хӀара. Ша волчу хӀара Ӏаш де-буьйса а даьлча, доттагӀчо хаьттина: «Хьо вархьама соьца де-буьйса доккхуш Ӏен веаний?» Шена и гӀан гар, и ца дийцар бахьана долуш, шеца мел хилларг, цхьаьна доьшуш хиллачу накъосташца эгӀар, моллас хьуьжарера дӀаваккхар, дас-нанас араваккхар, дерриге а ма-дарра дӀадийцина цо. «Вайшинна вовшех лачкъийна хӀума цкъа а хилла дац. Схьадийцахьа хьайн накъостий хьайна дайна гӀан». «ХӀун гӀан дайра хьуна?» – аьлла доттагӀчо. «ХӀан-хӀа, дуьйцур дац ас», – аьлла кӀанта. «Делахь хьан соьх тешам байна хир бу-кх. ГӀан дийца а хьо соьх ца тешахь, сан чуьра аравала веза хьо», – аьлла доттагӀчо, араваьккхина иза. Иштта воьду-воьдуш, цхьана генна махкахула дӀавоьдуш, цигарчу паччахьан дозане кхаьчна хӀара. Цигахь талла арабовла лелачу гӀаролашна саца а вина, кехаташ хаьттина, паччахьна тӀевигна и кӀант. Паччахьо хаттар дина кӀанте: «Хьо муха кхаьчна кхуза? Мичара, мила ву хьо?» КӀанта дийцина паччахьна дерриг ма-дарра. Ша хьуьжарехь доьшуш хилла хилар а, цигахь вижина Ӏуьллуш шена гӀан гар а. И гӀан ца дийцар бахьана долуш моллас дӀаваккхар, дас-нанас чуьра араваккхар, накъостца эгӀар. «Кхин дан хӀума а дац сан, – аьлла кӀанта, – дуьнен чухула иштта дӀа ца лелахь. ВогӀу-вогӀуш хӀокху хьан махка а кхаьчна со». И дерриге а дийцина ваьллачул тӀаьхьа гӀоддоьлхучу паччахьо аьлла: «Делахь суна, паччахьна, дийца деза ахь, хӀун гӀан дара хьуна дайнарг?» «ХӀан-хӀа, дуьйцур дац ша», – аьлла дуьхьал ваьлла кӀант. «Ца дийцахь, нисса 3 сахьт хан ю хьуна. Оцу хан юкъахь Ахьа гӀанз схьа ца дийцахь, ас вен а ваьйтина, дӀакхуссур ву хьо. Нисса кхо сахьт дӀадаьлла. Юха а хаьттина паччахьо: «Дуьйций ахь хьайна йина гӀан?» «Дуьйцур дац ша, дийца йиш яц шен», — аьлла кӀанта. Шина гӀароле схьа а кхайкхина, паччахьо аьлла: «Вало шиъ, хӀара а эций, хьуьнах гӀой, вен а вей, дӀакхосса кӀант». Ма кхоам бу кхуьнан, вейла, чӀогӀа безамехь жима стаг ву хӀара, бохуш, кхунах къа хеташ, кхунна хьоьжуш хилла ши гӀарол. ДӀакхаьчча, кӀанте аьлла цаьршимма: «Оха шимма цхьа хӀума дийр дара, хьо реза валахь. Хьо ве, хьох къа хета тхойшинна. Паччахьна вицваллалц, хьо кхузахь дӀа а лечкъина Ӏийча, оха шуна дӀахоьцур вара хьо. Нагахь санна хьо вада гӀортахь, кхечу гӀаролашна тӀе а кхаьчча, цара кехаташ хаьттина, хӀаллаквийр ву хьо, тхойшинна а хьовзам хир бу. Реза вуй хьо иштта гӀуллакх дан?» «Реза ву ша, шу шайн ден реза хила, кӀант», — аьлла. Цу тӀехь барт хилла кӀант хьуьнхахь витина цара. Иштта цаьрца тӀаьхьа а вогӀуш, шина гӀароло яа хӀума йохьуш, хенера волуш хилла кӀант. Цкъа хаьттина цо тӀаьхьавеанчуьнга: «ХӀун хьал ду шун паччахьехь?» — аьлла. «Паччахь чӀогӀа гӀайгӀане ву тхан», — аьлла гӀароло. «ВорхӀ пачхьалкх шен карахь йолуш, цхьа нуьцкъала паччахь ву цхьанхьа. Цо ши Ӏаж баийтина тхан паччахье, бос цхьаъ болуш, терзан тӀехь оьзча, йозалла а цхьатера а йолуш. Шина Ӏожах шо кхаьчнарг муьлхара бу, шо кхачаза муьлхара бу?» — аьлла хоттуш. «Нагахь санна жоп дала ца хаахь, тхайчуьнгара пачхьалкх дӀайоккхур ю. Ткъа тхан паччахьан корта боккхур бу. Пачхьалкхехь мел долу адам схьа а гулдина, массо а хьажа а хьаьжна, цхьанна а ца хиъна цу шина Ӏожан хан къасто. Цу гӀуллакхан хӀун дийр ду ца хууш, чӀогӀа сингаттаме ву тхан паччахь». «Делахь ахь хӀун дей?» — хьехар дина цунна кӀанта. «Цхьана хӀуманна чу хи а доттий, ши Ӏаж цу чу таса ала. Цу шиннах шо кхаьчнарг хин тӀехула бер бу, ткъа шо кхачаза верг бухахь буьсур бу ала. И хьанна хиира хьайга хаттахь, хьайна хиъна, ала жоп ло». Вахана паччахье дийцина гӀароло. Цо ма-баххара зуьйш хьаьжна паччахь. ХӀара шо кхаьчна бу, хӀара шо кхачаза бу аьлла, яздина кехаташ тӀе а латийна, ши Ӏаж дӀабахьийтина нуьцкъалчу паччахье. РогӀа-рогӀана ши гӀарол тӀаьхьа а оьхуш, мелла а хан яьлча, юха а хаьттина кӀанта: «ХӀун хьал ду шун паччахьехь?» — аьлла. «Тохарчул чӀогӀа сингаттамехь ву тхан паччахь», — жоп делла гӀароло. ХӀун хилла аьлла хаьттича, цо дийцина: «Тохарлерчу паччахьо ши боргӀал яийтина, тӀехьаьжча, бос цхьаъ болуш, масса цхьа бос йолуш, оьзча а цхьатера йолуш. Цу шиннах шо кхаьчнарг муьлха ю, шо кхачаза ерг муьлха ю бохуш, хоьтту цо. Иза ца хаахь, паччахьаллех а вохош, корта боккхур бу боху тхан паччахьан». Шен карахь болчу говзачу нахе хаьттина ваьлла, цхьанна а ца хаьа. Ойла а йина, оцу кӀанта аьлла: «Ахь хӀун али паччахье? Ши боргӀал мох болчу дийнахь хийцае, цу шинна хьалха кӀа таса ала. Шо кхаьчначо мохана дуьхьал а йирзина, дуур ду кӀа. Ткъа шо кхачаза йолчо мохана букъ тоьхна дуур ду. Иза хьанна хиира алахь, хьайна хиира ала». ДӀаваханчу гӀароло кӀанта шена ма-хьеххара дӀадийцина паччахье. Ткъа паччахьо шена ма-дийццара ши боргӀал дӀа а хецна, церан тидам бина. ВорхӀ пачхьалкхан паччахье хӀара шо кхаьчна ю, хӀара шо кхачаза ю, аьлла яздина кехаташ коча а оьхкина, ши боргӀал дӀаяхьийтина цо. Шена иштта жоп деача, шен хеттаршна жоьпаш делла волу стаг а валош, шена тӀе вола аьлла, юха а кехат даийтина нуьцкъалчу паччахьо. Шен гӀароле тӀе а кхайкхина, аьлла паччахьо: «ВорхӀ пачхьалкхан паччахьо шена тӀе кхойкху вайшинга, цига ваха веза вайшиъ». ГӀароло аьлла паччахье: «Со хьоьца веача а, суна цунна хууш хӀумма а дац. И хиъна волу стаг ас хьоьга вуьйцур вара, иза ца ве а, цунна цхьа а бохам ца бан а, ахь тӀелоцуш кехат яздича. Яздина кехат делла паччахьо гӀароле. Со вуьйцучу стагана цхьана а тайпа бохам бийр бац ша аьлла. Цу кеппара паччахьо чӀагӀо йича, гӀароло дийцина: «Тохара ахь соьга а, сан накъосте а вен а вей, хьуьнах дӀакхосса аьлла волу кӀант оха-м къа а хетта, ца вуьйш витинера. И дерриг жоьпаш цо делла ду. Вай хьада, чехка схьавала вен!» — аьлла, хьуьнах лачкъий латтош волу кӀант схьа а валавайтина, иза а эцна, ворхӀ пачхьалкхан паччахьна тӀевахана иза. Оцу цӀийнан неӀ хилла, мел генахь долу хӀума а чуьра ара хьаьжча гуш, ткъа арара чу хьаьжча хӀумма а ца гуш. Чу воьдучу новкъахь охьайиллина лаьтташ хилла хих юьзна гиба. Хьалхаваьлла воьдуш волу паччахь цунна тӀехула гӀулч а тесна дехьаваьлла. ТӀаьхьавогӀуш волу кӀант лата а йина, сирник оцу гибан чу кхоьссина. Вахана чу кхаьчна ши хьаша. Паччахь кхаьршинга вист ца хуьлуш, дикка Ӏийна кхаьршин тидам беш. «Ас цхьа хӀума эр ду, ладогӀалаш. Шуьга санна хаттарш а дохьуьйтуш, царна жоьпаш ца хууш, ялх пачхьалкхан паччахьаш хӀаллакбина ас, ткъа церан пачхьалкхаш сайн караерзийна». Иза аьлла, шен мажах хьокхуш куьг чекхдаьккхина паччахьо. Ткъа кӀанта шен коьртара куй дӀа а баьккхина, шен месех куьг хьаькхна. ТӀаккха кӀанте вистхилла паччахь: «КӀант, ас цхьа хӀума эр ду хьоьга. Шу паччахье дахкийтинарш санна долу хаттарш а кхоьхьуьйтуш, дуккха а паччахьаш хӀаллакбина ас. Ас хаьттинчу хӀуманна хьуна жоп дала хаахь, хьол ирс долуш стаг хир вац. Нагахь санна хьуна жоп дала ца хаахь, хьол декъала стаг хир вац». ТӀаккха аьлла кӀанта: «Дика ду делахь. Ас цхьа дехар до хьоьга. Хьайн нийса жоп делча, и жоп нийса дац а ца олуш, бакъдолчунна бакъ ду алар доьху ас хьоьга». «Эр ду ша паччахьо», — аьлла, схьахетта шега аьлла кӀанта. «Шу шиъ арара чу вогӀуш, генахь дуьйна гуш вара суна. Хьалха вогӀуш волу хӀара паччахь неӀарерчу гибан тӀехула гӀулч а тесна, сехьавелира. Ткъа ахьа лата йина сирник кхоьссира цу чу. И хӀун бохург дара хьан?» КӀанта жоп делла: «Хьалхаваьлла вогӀучу хӀокху паччахьна гиба хӀунда йиллина ю ца хиира. Цундела хӀара гӀулч а тесна, сехьавелира. И гиба хӀунда йиллина яра аьлча, цу чуьра хи санна долу хьайн хьекъал стен кхачор дара аьлла, йиллинера ахь. ХӀокху цӀаро кхехко хи санна, хьекъал хьекъало кхачор ду аьлла, цу чу латийна сирник тесира ас. Ахь хьайн коьртара куй дӀа а баьккхина, го боккхуш, месаш тӀехула куьг хьаькхира. Ткъа иза хӀун бохург дара хьан?» КӀанта жоп делла: «ХӀокху сан юьхь тӀехь мел болу чонна цӀарах долчу сан хьекъална тӀаьхьакхиа мила хир вара аьлла, хьайн мажах куьг хьаькхира ахь. ХӀокху сан коьрта тӀехь мел болу чонна цӀарах долу сан хьекъал хир ду-кх хьан хьекъална тӀаьхьакхиа аьлла, сайн коьртах куьг аса хьаькхира. Бакъ лоь хьо, хьо чӀогӀа хьекъал долуш кӀант хилла. Сан карахь йолчу ворхӀ пачхьалкхех ах пачхьалкхаш хьуна ло ас», — аьлла паччахьо. Иштта шен йоӀ елла цо цуьнга. Цу хазачу кхаъ цӀехьа вирзина хьекъал долу кӀант паччахь. Иштта оцу вукху паччахьо а елла цу кӀантана ах пачхьалкх. Цул тӀаьхьа вехаш Ӏаш цхьа хан дӀаяьллачу хенахь, кӀантана дагадеана шен дай баьхначу махка ваха. Нускал улле а хаийна, пайтонна шайн махка воьдуш, нускало хаттар дина кӀанте: «Хьо муха кхаьчнера тхан махка, хӀай ирсе кӀант?» — аьлла. КӀанта дийцина дерриге а ма-дарра, шена гӀан гар а, накъосташца дов далар а, моллас хьуьжарера дӀаваккхар а, дас-нанас араваккхар а, доттагӀчух къастар а, иштта шена ирс карон долчу хӀокху махка ша кхачарх лаьцна. Далий маликашний диканиг дойла. Дийцахь, муха дара хьуна гина гӀан? — хаьттина паччахьан йоӀа. ХӀинца дуьйцур ду. Далин маликашна диканиг дойла аьллачуьнга бен дуьйцур дац аьлла, чӀагӀо йина вара со. Сайн аьтто беллачу тӀехь нур лепаш дашо малх байра суна. ХӀинца тидаделли-кх иза, аьлла кӀанта шен аьтто агӀор Ӏаш долчу нускале дӀа а хьожуш. Бертахь, вовшийн дагара дуьйцуш, кӀентан махка цуьнан дай-наний долчу дӀадахана хьекъал долу кӀантий, цуьнан хӀусамнана, паччахьан йоӀий. Хьовсал шу, бераш, хӀокху туьйрано вайна хӀун гайтина. Собаро а, хьекъало а стаг шен ирсана тӀе вуьту. Кху тӀехь вай таханлера цхьаьнакхетар чекхдели. Цу Везачу Дала собарца а, хьекъалца а кхиадойла шу шайн ирсана тӀекхача. Марша Ӏойла шу, Ӏадика йойла, рогӀерчу туьйранхана тӀекхаччалц.